Oh, aprang se katu kawi hanta kardom pajirik lo, kardom. Nang litum katu kawi tamis nang musi ning nang chite iglo, lapen ning nang ching samelo. Oh, pini isi alam ning arong pikangjang. Nang litum akang hon, nang litum ahir jumi pen. Nili channel ta wan kan liat lo, lase nang litum pan ning ching sam pigan lo. Nili pan an sapur report. Lapen anang kasirap nang chitudun lapen hir jumi kai kita na pidun ver pan nang litum pan churu pigan lo. Kesan sena churu nai ma. Churu rek thida la nang litum han ning ching sampean lo. Lapen la peson tak se non kebangji iprang da la peson nang sapudun bomo lapen kai kita me hir jumi nang pidun bomo. Lapen nang litum han churu pik hangjang lo nang litum nilipan laan nang sapudun nang ching hon thek. Lapen nilipan hir jumi nang litum nang pidun apot. Nili channel pinian ke van kili chit lo. Nili nang litum han isi choneng rilo. Non malam nili 2 months, 3 months, 5 months ason dolo nili video semar me the nili apor chipitek theda joglo to thang the stame nangli tuman puthot nili video kimi un an pen nangli tumhan nang devan pg la pen nangli tuma thengnu nang piklang pg phanili un an pen bor ipo apor chansi la pen la pason tak thakse non nili video akimi bonailo plutang te upload lo plute aprang kedam tang son nili phana support son those nonton an penang support don la penang nitum hirjume la pen like comment subscribe ke ting ne igno nang nitum akang hon nang nitum hirjume nang tuhan churu pik lo nili phan la nang nitum nang support report la se churu pik la nang nitum ini an ke nili channel ta wan ke liat lo la se nang nitum churu pik lo la se la son tak se non upload thuji a video ta nang nitum an pen nang lang pidun po nang share people nang subscribe people like comment nang people pasnang litu haning chithelo pasnang litu haning ching sam pigan lo lase churo lo ong saranta nilphan ban kian na pali pipot churu piklo ong saranta suri kardam pajir lo ong saranta mo labang so video chithek te ong sarta chichin mane aning charong po alangli ong saranta churu prietiun elo alangli nilifan patuwe wan kinang pali piapot churu piglong saranta ninga klong pen ningkang sama kardom pajiro lapen churu piglo churu tek dal ong saranta lapan nilifan nga chinghon thek nilifan support thek lapen ahir jumina pidun thek iprang goson se misenjima pula panso ahir jumina pidun thek pot churu piglong saranta lapen nang lituma phantanak churu pigan lo kadukawe public lapen rat ne family ki doana pandanang itu mana churu lo lase nonta non nini thompende nili video kimi kiwanji phansi bor ipo lase nangli tu an pen ke like comment share an pen nang pp po lapen nang chinghon po nang chirap nang chiton po busan nang ning chithelo lapen nang itu ngapan cheneng rilo nili video non lam upload le darap nang litum ning ori lapen nili aporchi pitek theda joglo lasi bantuji nan penang litum thengno nili video kimi kiwanji phanse bor ipo lapen nan penang litum nangalang pg phan lapen jir pg phan che share po pasen ta ning chithelo lasi pinia video bangal jas padingo ji bugali mathenang litum phan ka churo video se pinyang litum angwan pilo la penali tuan churu piglo suri churu se thek churu se nani tuan ka churu is ason se avedalo mane ning nanga ching sam thong nani tuan support a joini asana tuan an pen ga like comment share nan pen ke nang cherawon nang chiru nang cherabang chitodun po se nani tuan ning chithela la pen la sipini ke la panse nili pajut ko mo nili video ke mi upload lo upload nang tuan an pen like comment share nang people pesen nang tuan ning chithelo la pen anso senang support pun po nilipan un an penang song nang pili dun po pusinang litpan cheneng rilo matinang litna hirjumi chang pon lo lase pinya video ke lanse ington ikopan nili lase kadugo beta domi thakme nili video upload lo te like comment share ke ting ne irna lase bye bye kadugo beta